hubiera sonado la canción Por mujeres como tú si Fato la hubiera escrito en náhuatl? Escúchalo y compártelo. Ni moyor cueso aguan gimachili Guano pa amoguali Paraná Sintari neginaya ni tzaguis Neli acuali Amunechitas ni olcuesiwis Ni canto campamo pologuan Guanamanani cualtili Huelis mi agnani temactito Guanyegaikin Nani moyol cocoa Tlel siwamen que nuta No yolon Istu que tlacamen que nuna Neliya Katlikwalis mikis Katashitawa Kitlang kwato sino Tesiwamen kayunta No yolo Istuket lakamen kayuna Neliya Ikinomopolowa Paniliste Kasa isla katili Ni kato kampa mo polowan Wan naman na ni kwaltili Welis miyak na ni tematito Wan ye kaikin Nani moyol kokuwa Lesiwamen keirunta No yolo Istuket lakamen keiruna Neliya Katliwelis mikis Katlashitlawa Kitang watu siyolo Lesiwamen keirunta No yolo isto que tlacamen queina Neliya Ikinomopologuan Panilisli Kaseis tlacatili